Jangan biarkan hujan ganggu kenyamanan kamu di rumah. Musim hujan gini pastinya bikin was-was ya sama kebocoran. Bukan dari genteng aja, kebocoran juga bisa terjadi di jendela kamu loh. Makanya kalau hal itu nggak mau kejadian, kalian bisa pilih jendela aluminium dari Avamix yang dijamin anti bocor karena dilengkapi dengan karet gasket dan sistem penguncian jendela yang rapat. Belum lagi, kamu juga bisa kreasikan jendela Avamix dengan kombinasi beberapa unit dan juga bisa custom ukurannya loh. Selain bikin hati tenang dari kebocoran, pikiran juga bisa ikutan tenang ya, melihat rumah jadi indah berkat jendela dari Avamix. Tunggu apa lagi? Yuk order dengan klik link di bio.